Töreni. Dur tekrar söyle. Anma töreni. Oğlum şey daha iyi. Anmama töreni. Hayır lan. Dın dın dın. Var mı bir isteğin? Yok. Geçen Senegalli arkadaşım geldi. Ya diyor ki burada su yok diyor kuliste. Lan dedim senin şaşırman gereken bir şey değil ki bu. He. Oğlum diyorum buralar ne güzelmiş diyorum. Lan sen Kürtsün ne anlarsın dedi bana. Aa. Bak bir gün gidiyorum. Ya yandaş. Bende yok o ya. Vallahi yok. Ya dedim ki Camdaş sen onu yapacak adam mısın ya dedim. Sen onu yapacak adam mısın ya? Sen onu atamazsın dedim. Abi bak Denizli'ye bir free kick golüm var. Top kameradan çıkıyor. Top kameradan çıkıyor. Sonra geri giriyor. Kafayı yiyeceğim. Oğlum çok zevkli lan bu. Oğlum başıma ağrı girdi lan. Aklıma replik gelmiyor düşünemiyorum. Nitro'yuna oha. Parçalanmış vaatleri Oğlum tepe sırf taklak var ya şu ses saatleri. efektleri için Nitro olabilirim. Yok ya abartma. Dur lan nasıl O yapıyorduk ha? lazımdı şu an buraya. Dur lan ben de ses ekleyebilirim aslında. Dur bakayım. Bir gün bir kadınla randevulaştık. Emotion. Ben gitmedim o da gelmedi. Ekran açacağım baksana bu şey neymiş gör. Bunker dediğim. Anlatmaya çalışıyordum ya. Bakıyor mu? Bir saniye. Emotional damage. Oğlum bu ne oğlum kulağım patlayacaktı lan. Bunker bu mu? Hayır girdin mi şey Evet. ekrana? Ha yeraltı sana. Tamam. Anladım. Arabam nasıl peki? Something's in my ass. Something's in my ass.
やめてください。Yusuf. Hı. Something's in my ass. Bari bari aramızda meme olan sesleri ekleyelim. Olur kanka. Madem falan mı peki? Diyor mesela he falan. やめてください。Emotional damage. Böyle kanka 5 saniyeye kadar ekleyebiliyorum. Ne Beğendin bileyim mi? mesela o düşme anını falan sese çevirip koyma işi. Düşman hangi düşman? Uçaktan düşme mi? Aynen. Ha olabilir tamam. Lan